Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ирхи тӑватӑ сехетре Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ. Ҫак хурлӑхлӑ пулӑма аса илсе Шупашкарти Ҫӗнтерӳ мемориал комплексӗнче Астӑвӑм ҫурти акци иртет. Кунта ватти те, вӗтти те пухӑнса вӑрҫӑра пуҫне хунисене асра тытнине палӑртса ҫурта ҫутӗ. Уйрӑмах вӑрҫӑра пулнӑ ветерансемшӗн ҫак кун пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем хӗрӳ ҫапӑҫу хирӗнче выртса юлнӑ тус-юлташӗсене асӑнӗҫ. Ҫамрӑк ӑру та вӗсен паттӑрлӑхне нихӑҫан манмӗ. Кукашшӗпе аслашшӗсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе вӗсем вӗҫӗмсӗр ҫунакан ҫулӑм патне утса тухӗҫ.